Mwadzuka bwanji lero nde tiyamba ndi nkhani yachisoni taluza anthu ochuluka kwambiri mpaka natu 7 kudedza kumeneko kupa ngozi ya galimoto osati dzulo osati dzana koma leloli chakumamawa komweko ndithudi analitu mmene basi pa ulendo koma zapezeka zona kuti aluza miyoyo ndemo ndilole ndifotokoze bwinobwino nkhaniyi koma ndisadapange motero ningokambapo apa kuna kuti zithunzi zomwe tiziziona ndikuti no pa screenipo zimenezotu ndizoti tapanga ndi AI ndi cholinga chonena kuti tikhale ndi chithunzithunzi chabwinobwino cha nkhani mmene ikuyendera. Ndiyetu mmawa wa lero kunanyamuka anthu mumene basi akuti tu ndati wautali pa ulendo kaya mapita kuti sizodziwika kuti yangochitikatu chakumamawa komwe kweti few hours ago. Ndeti kumenaiso ndekuti no atrakina yomwe ndi ya 30 ton yomwe ndi ya kampani ya Reply nawonso analiso pa ulendo. I think opposite direction amaenda mosemphana wakuchoka side yauku ena achoka side yauku. Kunapezeka zonena kuti basi pokadutsana aombana pamenepo pa Bembeke Trading Center kumeneko ndi kudedza. Ndeno situzozonoti kapena mwina make kaya mwina ina amachoka kaya ndi kulilongwe kumapita side ina kaya ena amachoka side ina kumapita kaya Blantyre amapita side ya kulilongwe. We don't know kapena mwina ndamudedza omwe amangozungulira mmenemo madetail ambiri sanduruke koma unapezeka zonto ataombana ndeti Ngozi tumene basi ja ndipo tinanyamula anthu ochuluka kwapezeka zonto anthu 7 atisiya ndekuti pali pomwepo ndithu anthu 7 kutisiya pamene enawo ndizoti akulandira ndikuti chithandizo ku chipatala cha Dedza District Hospital kumenekoko kuti mwina make miyoyo yawo ikhale ndekuti no yapulumutsidweti zosayenda olo ndi pang'ono komwe. Kwafunsabe apolisi kuti noti nde anthuwo atisiyawo ni ndani kapena chena chitika ndi chani kuti no apezeko zoti paka aombana amenewa makozi eni ndi otani akukamba zonena kuti ayi pano patu anthu amene atisiyawo sitinapanga identify kuti nokoti mayina awo ndi andani kapena mwina make zithunzi zawo ndeti zayenda motani ndizoti zimenezo tikuchitabe kafukufuku komanso kukamba zonena kuti kodi no chimene chinapangisa kuti ngozi imeneyi ichitike ndi chani pakanali panopa ndi zonena kuti no sitinapeze ndekuti kozi eni ndati kuchitabe kafukufuku kuti tipeze kuti kapena mwina make ena sanayendese bwino kapena zinakhala motani kapena mwina ena analuza mableki kwenikweni zinali motani kuti mpaka na zikafike poti tikaluze miyoyo ya anthu okwana 7 pakamodzi choncho enanso kumakamba zono tino avulala mpaka nali chipatala sinachitika kwenikweni ndi chani akuchitabe ndekuti akafukufuku endi ikafikano nthawi yonena kuti mwina make apeza madetail bwinobwino ndeti azabwera usafotokoza zoti zinachitikatu motere ndi zinakhala motere komano what I think zimene angathe kutsimikiza ndizoona kuti no anthu 7 atisiya pa ngozi imeneyi mama omwe uno ndithudi. Mizimu ya anthu amenewa ikause mu mtendere osatha komanso anzathu enawo amene akulandira ndekuti no mathandizo kuchipatala Mulungu athe kuwafungatira ndi dzanja lake la machiritso kuti zonse zikhale zikuyenda bwinobwino ndithudi pamene akulandira zithandizo komanso tikumakhala ndeti kumanena no over and over again kunena kuti no anthu asakudziwika mayina awo kuti ndandani mwinanso achibale ena ndi ena asanadziwe bwinobwino kuti zachitika zimezi komano mayina awo adziwika pakapita nthawi komanso achibale awo adziwa amene achibale awo adziwe ndi zonena kuti akhala ndekuti ali osweka mitima kwambiri. Mulungu akufungatireni mu nyengo yopweteka ngati imeneyi. So this is what is happening. I don't know what to say. Chifukwa chonena kuti no every day ndi ngozi akuti every day tuti kumangokhalira maliro even ma days amene ineyo sindikumabwera panopa pa zifukwa zina ndi zina kumapezeka bezonoti kwachitika nkhani kunjaku zonena kuti tikazitolera kumamva zoti kodi kwachitika zotere enanso atisiyaso koma zikukhala motani. Of course ibe amati munthu anabadweti pamene wabadwa ndiye kuti chimene chatsalira ndikuti iweyo umwalireti akuti uli ndi masiku awiri pa dziko lino lapasi tsiku lobadwa ndi tsiku lomwalira fa masiku amenewo ndi amene alofunikira inde pakatipo pamakhala pali ndi kuti no zina zake zimene zimakhala zachitika pamenepo
komabe masiku amene wanda amene amazakumbukiridwa ngakhale ukamapita ndithu pachiliza pako paja amakalemba ndithu pamtumbira patiko pachiliza paja pa tombstone amakalembapo uyu ndi Justin anabadwa tsiku lake ndekuti linali la pa 1 Januwale chaka cha 1990 komatu iyeyo anapezeka zonena kuti dashi anamwalira ndiye kuti pa 20 Julayi chaka chimenecho chinali cha 2020 mzimu wake ukause mumtendere akuti iyeyo ndithu adzakhala kukumbukiridwabe muchikumbutso cha iyeyo amalemba motero ndithu pamtumbira pajapa ndithu pachiliza paja kusuliza zonena kuti masiku amene wanda amene amakhala ofunikira nditi kuyembekezerabe in a way wina aliyense azapezeka zoti azamwalire ndino akuyenera ndithu anthu azimwalira komano not in this way osati munjira yake iyi yonena kuti tizitha kumaluza ndekuti anthu opakwana 7 pa tsiku one side ndisiti kuzozonena kuti kodi ndikutinso kumene kwachitikaso zinthu zoopsa mu dziko lathu lomwe lino kuti mpaka taluzanso anthu ena ake koma fortunately kulibe amene angauluse nkhani zimenezo nde talephera kuziwa things like that might be happening and tsiku silinati nkomwe kwangocha panopa ndikukamba pano nthawi yomwe ndikulekoda ine ndizonena kuti ndekuti ndi 9 kwachitika kale Ngozi taluza kale anthu otero nangano ina ndiye ena amene anali mzipatala zono tomwena mwakango adwalika kwambiri kapena nthawi yawo yakwana mukuona zinthu ngati zimenezo ndi kumakhalabe kuti yayi tikamalusa anthu otere timenati mochuluka motere tikuyenera tizikhala pasi ndikumapanga rezi concern kuti I think something is wrong somewhere pali china chake chimene sichikuyendapo bwino pena pake kuti zingakhale zotani kunjaku kumakhala kumayenda zimphepo zoyipa anthu a sataniki nditi makruta awo akufuna nawo saziloleraso ndikuti magazi side inayo esikhulupiriro zambiri mbiri kuti sizikuyenda yayi mizimu ina yake ndithu ikukhale kuzungulira ndikuti mmazani makamaka misewu mwathumo chifukwa ndi maspoti mmene mmapezeka kuti mukuyenda anthu ndi malo amene kosavuta kuti atolerepo kaya ndi zimagazi zawozo. That's why tikamafika pa point timakhala kumanena panopo pa just integrity kamalusa nkhani ngati zimenezo kuona kuti amene tili nde kuti tili pa ulendo tiyeni tiyende mosamala tiyeni tipemphereso tikukambano madriver tiyeni tiyende mosamala kuti tipewe zimenezi komanso ndiye kuti tisayiwale ifeyo mapasenja kupemphera kuyikizatu mulungu patsogolo kumwika mulungu patsogolo kuti maulendo athu aja tayikiza m'manja mwanu mulungu atate amphamvu zonse kuti mutitetezere mutifungatire mutiyang'anire tikamapanga zoncho mwina mwake zingathandiziretu kumapempha zitetezo ngati zimenezo kuti mwinaso tikhale omatetezeka kumapewa zinthu ngati zimenezi ngozi ngati zimenezi. At the end of the day we know kunena kuti anthu amene ali mabasi mmenemo palibe amene anadziwa zoona kuti lero lingathe kukhala langa lomaliza komatu zachitika motero nde tizingopitirizabe kupempherera mizimu yawo kuti ikause mumtendere osatha pepani akubanja pepani ndithu akuti